Сывӕллоны зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын ӕмӕ йын хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ раттын ныхас цӕуы рӕвдауӕндоны кусджытыл. Уыдон сӕ размӕ канд хъомылады хӕстӕ не вӕрынц, фӕлӕ ма сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ ахуырады нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕттын. Фӕлтӕрджын хъомылгӕнӕджы хъомылгӕнӕджы тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Афӕдзы та цавӕр афӕдзы у ныр? Уалдзӕг, раст у сывӕллӕттӕ. Дзгойты Маринӕ у Беслӕны фӕндзӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг. 14 азӕй фылдӕр кусы сывӕллӕттимӕ. Кӕстӕртӕн уарзын кӕны Фыдыбӕстӕ ӕмӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг. Гыццылӕй нырмӕ фӕнд кодта хъомылгӕнӕг суӕвын. Ӕз скъолайы дӕр куы ахуыр кодтон, уӕд йе рмӕ хъазыдтӕн-иу алы хатт дӕр ахуыргӕнджытӕй, хъомылгӕнджытӕй. Фӕйнӕгыл-иу цыдӕртӕн цыдӕр мел-иу ӕддейы куы ссардтам, уӕддӕр-иу ме мбалимӕ фыстам, мӕ-иу ахуыргӕнджытӕ систӕм. Сывӕллӕтты ӕнӕмӕнгдӕр алы бон дӕр ахуыр кӕнын иронау дзурын. Мӕнӕн мӕ ахуыртӕ вӕййынц уырыссаг ӕвзагыл, фӕлӕ йӕ уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕлмац сын ӕй ракӕнын алы хатт дӕр иронау дӕр куыд у, алы ныхас дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ хъуамӕ фыццаджыдӕр се взаг зоной, алы ирон сывӕллон дӕр. Маринӕ йе мкусджытӕй дӕр домы ирон ӕвзаг сывӕллӕттӕн уарзын кӕнын. Уый тыххӕй та ӕппынӕдзух дзурынц иронау. Маринӕ ныффыста ӕмдзӕвгӕ Мӕ бӕстӕ ӕмӕ аргъау Дзерассӕ ӕмӕ Мӕлдзыг. Йе сфӕлдыстадӕн ын аргъ скодтой алыгъуызон конкурсты, бацахста фыццаг бынӕттӕ. Патриотизм ӕмӕ йӕ ӕвӕллайгӕ куыстӕй йе мкусджыты дисы фтауы. Дзгойты Маринӕ арӕх саразы ныййарджытимӕ ӕмбырдтӕ. Гъемӕ уыцы ӕмбырдты сын ӕдзух фӕдзуры, нӕ ирон ӕвзаг ыл кусын хъӕуы тынг бирӕ, цӕмӕй нын ма фесӕфа, цӕмӕй мӕнӕ кӕй хъомыл кӕнӕм, уыдон дарддӕр сӕ царды уыцы ӕвзаг, ирон ӕвзаг рох куыннӕ кӕной, уый тыххӕй. Ӕмӕ ныййарджытӕн бафӕдзӕхсы, уӕ бинонты хсӕн дзурут иронау, ӕмӕ уӕд махӕн дӕр кусын уыдзӕнис ӕнцондӕр. Рахизфарсы районы сӕргълӕууӕг Фрайты Сосланӕн хъомылгӕнӕджы фыдӕбон ӕмӕ курдиат хъуыстгонд сты. Маринӕйы схорзӕх кодта арфӕйы фыстӕгӕй ӕмӕ кады гӕххӕттӕй. Ныййарджыты номӕй йын арфӕ ракодта. Сывӕллӕтты уарзт та сӕ хъомылгӕнӕгмӕ у ӕгӕрон. Ахуыртӕ цӕуынц хъазты хуызы. Уый руаджы ирон ӕвзаг сывӕллӕттӕн у ӕнцонтӕй базонӕн. Воспитательница зовут Марина Казбековна. Ӕз йӕ лазын цӕугӕ кӕна садикмӕ. Дзгойты Маринӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕвзаг зоныны цы къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕры, уыдон цӕуынц бинонтӕй. Уым куы нӕ хъусой мадӕлон ӕвзаджы мыртӕ, уӕд хъомылгӕнджыты куыст дӕр уыйас нӕ ахады. Арӕх вӕййы афтӕ ӕмӕ, рӕвдауӕндонӕй ацӕугӕйӕ, сабитӕ фӕхъусынц ӕрмӕст уырыссаг ӕвзаг. Мӕн фӕнды зӕгъын алы сылгоймагӕн дӕр, алы ныййарӕгӕн дӕр. Дзурут хӕдзары ирон ӕвзагыл уӕ хъӕбултимӕ, уӕ сывӕллӕттимӕ. Куы райгуыра, йод дӕр, йод ермы. Сымах куы дзурат, уӕд уӕ хъӕбултӕ дӕр зондзысты ӕмӕ дзурдзысты. Раздӕр зондзысты, фӕлӕ йы фӕстӕ сӕ бафӕнддзӕни дзурын иронау. Уый тыххӕй ма сывӕллон фӕзмыны хистӕры, уӕлдайдӕр та йӕ мады ӕмӕ йӕ фыды. Рӕзгӕ фӕлтӕры раст хъомылад хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Уый у бирӕвӕрсыг ӕмӕ бӕрнон куыст. Рӕвдауӕндон сывӕллоны царды ахсы ахсджиаг бынат. Уымӕ гӕсгӕ дзы хъуамӕ кусой курдиатджын, йӕ дӕсныйад чи уарзы, ахӕм зондамонджытӕ. Уыдонӕй сӕ иу у Дзгойты Маринӕ. Брытъиаты Феликс, Дзукъаты Эллада, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.